Huvallahu ehad, Allahu samed, lem yeled ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyake na'budu ve iyyake nestaîn, Sıratal-lezine elhamte aleyhim ğayrı mağdubi veleddâlin. Amin. Alla qısmet etken olsa, mına bir masal aytayım şimdi. Onda men yaş olğanda, şu cenk başlamaz evel, daa sekiz yaşımda yoq edim, babam aytqanı aqılımda. Bir qurtaqay bar eken. Fuqare yaşay eken. Qorantası bar, bala-çağası bar. V obşem, qaydan alayım bir tilem ötmek dep, o evelden de pek çoq ola eken bu bizim halqımızda, Qırımda açlıq, yoqluq, fuqarelik. Baylar bar eken, fuqareler bar eken. Soñ bir qurtaqay bar eken, adı Qurtaqay. Bir kün bir qoñşusını tanası yoq ola. Ağlap kele Qurtaqayğa. Qurtaqay cürse qıdırayıq, menim tanam yoq olıp ketti, dey. Keteler, qıdıralar, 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 tapmaylar. Bu Qurtaqay yata, tüşüne, bu qoñşuma nasıl yardım eteyim, dep. Soñ gece tüşümde kördim, dep saba ayta. Böyle, böyle, dey, tüşümde kördim, dey, barayıq, dey. Ana cebeler bar, tav içinde pek yaman qalabalıq terek ösken yerlerge cebe deyerler. Cebeler bar, o cebelerniñ artında seniñ tanañ adaşıp kirgen, anda yata degen. Barğan, tapqanlar. Tüşünde körgen, kerçekten de bu qurtaqay. Şay ettirip, barğan, andan tapqanlar. A öyle de o qurtaqayıñ adı ketken Falbaqa, şu tüşünde körip, er şeyni tapa, ayta dep. Soñ endi nemeni, padişanıñ yüzügi coyula. O vaqıtte qapısınıñ ögünde isarlar bar eken, taştan yasalğan. E qapı ögünde de müsürleri bar eken, o müsürler cüre, tavuqlar cüre. O qollarını cuvğan vaqıtte, ana o taşnıñ üstüne çıqara, yüzügini qoya. O yüzükni de köre, demesi, ırğatı, ırğat ala, cebine qoya. Keleler kene bu, deme, Qurtaqayğa böyle, böyle şu yüzügimni coydım, dey. Men böyle tapamam, dey, men siziñ üyüñizge barıp biraz oturayım, dey. Soñ tüşümde vaqıt körsem, aytarım qayda olğanını, dey. Bara o bayıñ üyünde şu otura bir afta, bir afta oturğan soñ, er kün aqşam qapısına ana o yüzükni alğan ırğatı kelip tıñlala. Aşay, toya, ğarip toyğan soñ, şükür, ya Rabbim, qursağım toydı, bir kün daa ketti, dey. Ekinci künü kene barıp ırğat tıñlay, tıñlay qapını, şükür, ya Rabbim, eki künü ketti, eki kün daa qursağım toydı, dep quvana ğarip, aç, qorantasına da bir şeyler alıp kete. Ana öyle ettirip, doquz kün tola. Endi soñki künü bu men tapıp aytamaycağım, tüşümde de körmedim, qaydan aytırım, naparım dep qasevet etkende, a o qapını açıp kire, ana o yüzükni alğan ırğatı. Aytmañ bir kimsege, mına, men sizge daa özüm qazanğan altınlarım bar, onı da berem, mına yüzük. Soñ qapı ögünde yürgen papiylerin bir danesini tuttı, onı boğazına tıq yüzükni, dey. Soñ papiyni soyarıq, men tüşümde kördim, bu papiyin ağzında dep aytarım, dey. Papiyimni nişan qoyalar. Onıncı künü papiyni soyalar, içinden yüzükni çıqaralar. O, bu qurtaqay daa bek nam bere. Ana, endi böyle boldı, yahşı boldı. Tapıldı yüzük, daa da bir aytıla, er kes ayta, Qurtaqay pek er şeyni tapa. Endi oturalar, oturalar, endi atı coyulğan. Daa bir başqa padişanı eşitken birevlerden, endi kelgen mında, Qurtaqayını alıp ketken üyüne. Oturğan, oturğan anda, kene şondayın ırğatı birevge yardım etip, onı da bay, baylarnıñ atın qıslağanlar. Oña da şay Tıñlağan, baqqan, kelgen bir danesi, Aytma birevge, ana baq, öyle eterim, böyle eterim, bir araba boğday bererim degen şu bay aqay, onda adı bar adam, adı, adı şimdi aqılımda yoq, bir araba alıp neme, aşav bererim degen. Oğa quvanıp, on kün oturğan anda da aşağan, özü de toyğan, semirgen. Soñ bergen endi, tapqan atnıñ qayda olğanını aytqan. Birevler, birevler oğa, birevge aytqan, birev de buğa aytqan, öyle de at tapılğan endi, yalandan olsa da. Soñ endi yüklegenler arabağa, yük alıp kete. Üyüne boğday, arpa ne berseler, onı alıp kete işte. Kiyindire, bay bornı yahşı ettirip. Soñ keteyatqan vaqtında otlar ösken, çegertki tura eken a otnıñ üstünde. Çegertki bilesiñ ne olğan? Ertip çegertkini qaqıp ala mollaqay, demek, baynıñ mollası. Endi mına bunı da tap, dey, ne, ne bar menim avuçımda, dey, bunı da tapsañ, dey, at da seniñ, araba da seniñ, dey. Ey, çegertki, dey, bir sekirdiñ, eki sekirdiñ, tüştiñ padişanıñ avuçına, dey. Aşalar kerçekten çegirte, atın, arabasın, er şeyin beresiñ mollaqayğa, sovsem adı çıqa, andan o da bay ola ketesiñ. Daa bir şeyler, bir şeyler bar anda, balam, bu da aqlımda yoq. A siz daa bir masalnı bilesizmi? Daa ne masal kerek eken, qaydan bileyim, balam. A, yahşı. Qartana, öz yaşayışıñız aytıñız, öz biografiyanı. Oy, menim yaşayışım, balam, o ne kinoğa sığar, ne skazkadan beter. Ay, qısqa aytıñız, qayda doğdıñız, nasıl senesinde? Doğdım, östüm Aqyar tübünde, Otarköy degen köyde. Anam, babam, bitam, qartbabam ölgen, bitam bizge alıp kelgen. E, bir dane de dayım edi o meni, no, ağa dey edik. Men de yaş edim, o da yaş edi. Beraber otura edik. Ayda cenk başladı. Cenk başlağan soñ, e, aqaylar yoqtır, babam cenkke kitti. Episi aqaylarnı cıyıp aldılar, cenkke kittiler. Babam qayerdedir bir yerde bu Ukrainanı keçken soñ bir yerde plen tüşti. Babamnı alıp kelip bas nemege Aqmeçitke başta bir yerde tutqanlar, soñ bir yerde daa tutqanlar. Andan Aqmeçitke alıp kelip babam, qur babam degil, bütün tüşken plenlerin qapağanlar. Ana babam anda, bizler üydemiz, anam babam yapqan işlerini, sığırımız bar edi, ogorodımız bar edi, olarnı baqtı. Bombaladılar köyümizni, bek müşkül bombayladılar, okoplar içinde oturdıq. Aşama, boğdayımız bar, unımız yoq, başqa şeyimiz yoq aşamağa. Baqla bar, tekrar onı pişirip pişirip aşadıq, o da bitti. Bizim köyümizni Sevastopol içün bek bombaladılar. Sevastopol bizim köyümizge yaqın edi. Doquz ay Sevastopolnı tuttı ruslar, a nemseler alamaylar. Üyümizde nemseler otura. Bir köz üyni özümizge berdiler, qalğan üyümizde nemseler oturalar. Soñ anavı üy, üy üstünde alam qorantası, daa bir qoranta, daa bir qoranta, epimiz bala-çağa oturamız. Kelip, kelip proverka yapalar, partizan barmı, partizan barmı nemseler. Ana soñ o bombalana, bombalana, ayda bir kün Sevastopolnı aldılar. Episi plen, voyennıy, ne voyennıy, er kesni toldurıp ketirip, mına bu Neme, Suyurtaş degil, yoq, Suyurtaş degil, çek, Töle, Töle degen yerge tel qora yasadılar, bütün plenlerni anda qapadılar. A babam Aqmeçitte edi, başqa Sevastopolden bala, balaban, er kesni ketirip o Tölege qapadılar. Anda da tizem, aqayı bar edi, dayım bar edi. Dayım Sevastopolde voyennıy zavodda remontta çalışa edi, cenkke almadılar. A tizem aqayı voyenlerniñ parehmahırı edi, cenkke almadılar, Sevastopolniñ içinde voyenlerge parehmahır çalıştı. Ana bizler şay ettirip okop içinde oturamız, bombalaylar, kele nemseler bizni okoptan çıqaralar, üyge keçemiz. Nemseler kite, bir daa okopqa köçemiz. Ne olsa da, qur-qurğaq kukuruznı özüni pişirip, kukuruz dese, maña ise mısırboğday, özüni pişirip, pilâv aşağandayın onı qoyıp bere bizge anam, bitam. Balamız epimiz şu birer savut içine, başqa şeyimiz yoq aşamağa. Ana şunı aşap, şu okoplar içinde yaşadıq. Aydı, o da bitti, mısırboğday da bitti, buğdayımız bar. Qave dirmeni bilesiñ, qoldan aylanğan, ana qoldan aylanğan qave dirmenini azçıq bitam tavağa qoyıp qızdıraydı boğdayın, aylandıramız, aylandıramız, mına dayım piteçikler pişire. Ana o piteçiklerni epimizge birer dane pişire, daa alam balaları bar, daa qoñşum balaları bar, biz bala çoqmız. O dermen yerge tüşmey, er kes bir aylandıra, aylandıra otura, bir zere un bolsa da cıyıla, cıyıla, ana şöyle piteçikler bizge künde bir kere öyle piteçikler aşadıq. Şu bamberşka tübünde oturamız özümiz. Köyümizniñ yarısı bütün bamberşkadan yoq olıp ketti. Ana onıñ tübünde oturamız, soñ üyümizge nemseler keldi. Oğlan qardaşçığım bar edi, kiçkene. Ana o piteçikniñ yarısını aşağan, haqlaycağım kele aytqanda, yarısını aşağan, yarısını da mına yerde töşekler qalavlı tura. Ana onıñ arasına barıp saqlağan. Daa üç yaşında yoq edi, yaş kiçkeneçik qardaşçığım. Ana o nemseler avtomattan üç tanesi kirip kelgende. Ana o bala olarnıñ ayaqlarınıñ arasından tırmalap barıp, ana o töşekniñ arasından piteçikni çıqarıp alıp, kökregine basıp, bitama keldi. Ana onı kördi nemseler, soñ çıqtı kettiler. Olar özleri aç ekenler dep. Amma tiymediler, bir kimsege bir şey etmediler. Ana şay ettirip, balam, yaşadıq, aç, zebil, okoplar içinde. Aydı kerek oldı, köçtik, Qaralezde qobalar bar. O qobalarğa anam birisiniñ quçağına aldı, birisiniñ omuzına urdı. Arqalarımızğa da rükzak tayin ettirip, birer parçaçıq buğday qoydı. Ne bar üyde aşamağa. Barsaq, bir afta oturdıq. Allanıñ qorantası da köçti bizden beraber. Onıñ da şu kiçkene oğlançığı bar, eki yaşında daa yoqtır edi. Ramet olsun, cançığına ölip ketti. Qardaşım da ölip ketti. Ketirip Qaralezniñ adamları qoba anda, o qobalarda otura er kes, taştan, taş qobaları. Üylerine baralar, olar qobalar tepede, evleri aşağıda. Üylerine baralar, tavuq soyıp pişirip keleler, qartop pişirip ketireler. Kimde ne bar? Anov menim qardaşçığım da, anavı da ekisi de yaş bala, o birevniñ qoğanını bilmey olar, men de aşamaz isteyim, dey. Men de aşamaz isteyim, dey. Soñ alam ayta, Vay, balam, bir şey yoq, bir de kiçkene mışıq balaçıq oynap yüre yerde, bir dane mışıq balasından ğayrı bir şeyimiz yoqtır, dey. Alam ayta, Endi qaytayıq üyge, aşamaz şeyimiz yoqtır, dep laf etemiz, üyge qaytsaq, hot dermenimiz bar, işte buğdayımız bar. Mışıq eti bolsa da aşayım, dep ağlay bala. Aşamaz istey. Ayda ekinci künü qartop pişirip ketire de qartop istey. Anda da er kes, adam çoq, er kes qorantasından anda Qaralez halqı. Olar eşitmey bu balanıñ aytqanını. Qartop isteyim, dey. Kene bir çiy qartopçıq yuvarlanıp yüre, anavı mışıq oynap yüre o qartopçıqtan da. Çiy qartop bolsa da aşayım, dep ağlay bala. Yüreğim taşıp kete, men bu şeyler közüm ögüne aqılıma kelse, balam ne olsa da şay ettirip, ayda bizni alıp üyge qaytıp keldik. Endek bar edi, suv aqqan endek. O endekniñ içini ot basqan, kolüçkalı, kerekli. O endekniñ içinden üyge qaytamız endi. Başladılar atmağa. Nemseler de ata, ruslar da ata, eki yaqta til tutalar. Ne olsa da üyge qaytıp keldik, birevge bir şey bolmadı. Ana şay ettirip üyümizde oturdıq. Bir maalde endi doquz ay degende Sevastopolnı nemseler aldılar. Qayerde sığırlar bar, qayerde qoylar bar, Sevastopolge aydap keteler, korablge yüklep alıp ketecekler nemseler. Ana olarnı da yolda tutıp bombalaylar, bir arada samolötlar kelip bombalap, bombalap kete, alıp ketkenine bermeyler. Şay ettirip ana o yaşadıq doquz ay şu bombişka tübünde. Ale daa yaşayım, şükür Allağa. Ana bir maalde bizni nememizge Azbarımızda turğan sarayımızğa, saray degil, ahırımızğa kirip birev urba deñiştirgen. Nemse urbası taşlağan, anda da piçenler bar edi, ayvanlar nemselerniñ piçenine, atlarını baqa ediler. Nemse urbasını taşlağan, rus urbası kiyip ketkendir daa. Anav kelip nemseler, biz kelip kördiler anavnıñ içinde, siz partizan saqladıñız dep, nemse saqladıñız dep, Başladılar soraştırmağa, başladılar kelip baqmağa. Bir şeyden haberimiz yoq. Ana birev işte yerini yıq degen, kelgen, yapqan, ketken, ayda öyle de qaldı. Ana çoqqa barmayıp bir laqaylarnı cıyıp aldılar. Episi aqaylarnı, qartnı, yaşın, şu bala-çağa dep deydi bitamalar o vaqıtte. Şu on sekiz yaşını toldurğan soyları episi kitti. Trudarmiyağa aldılar. Kene de şu Sevastopolge, Simferopolge alıp kettiler. Birevler barıp kelgen, aytıp jibergen babam, men üşüyim, maña birden tübden kiyme bir urba ketirsin, e bir dane de odeyal ketirsin, suvuq degen. Ketti anam saba turıp, endi o vaqıtte uje nemselerniñ künü qaçıp oturdı olar. Nemselerniñ künü keçti, babam plenden qaytıp keldi o vaqıtte. Oldı bir qardaşçığım daa, eki aylıq yaş balamız bar. Anam ketti saba, barıp anda babama şu odeyal alıp ketecek, gece aş pişirdiler, onı eki dane kaşolkalar bar edi o vaqıtta, onday balaban kaşolkalar, hasırdan yasalğan kaşolkalar. Ana o kaşolkalarnı alıp ketti. Emcem apay ayttı, Dudu dedi, alıp ketmeñiz bu balanı dedi, men emizirim onı dedi, özüniñ altı aylıq balası bar edi, oğa aş berim, bunı emizirim dedi. Saba ketecesiz, aqşam qaytacasız dedi. Anam saba ketti, aqşamğa qaytıp bolamadı. Taşkent tarafını bilesiz, bilgen adam yoqtırdır, sen Qırımda doğdıñ. Yoq, men Qırımda. Taşkentniñ artında Çirçik bar edi, Çirçikten duyaqta Angren degen yer bar edi. Ana, anam köçürgende, şu barıp Simferopolniñ çetinde toban sarpanlarnıñ içinden anam dayın apay eki vagon şey olğanlar. Er kes babasına barğan, ağasına barğan, toğanına barğan işte. Er kes barğanlar, köçecemiz dep haber cibergenler, aqaylarnıñ haberi bar köçeceklerine, a bizlerniñ köçüreceklerinden birevniñ haberi yoq. Ketti anam, aqşam qaytamadı. Saba da olarnıñ episini vagonğa yüklep alıp ketkenler ana şu Taşkent yanında Angren degen yerge. Ana, anam anda, biz tüştik Namangan oblastı Haqlabad degen yerge. Beş, beş bala bizmiz, bir dane de şu bitamnıñ oğlançığı bar edi, işte menden büyük edi o tekaran. Ana şay ettirip o Aqlabadda oturdıq. Bir Yaqup den, mına sen dayın uzun boylu Yaqup den qoñşumıznıñ oğlu Aqmeçitte traktor kursuna oqumağa cibergen ediler. Bir maalde o kelip çıqtı bizge, Özbekistanğa barğan soñ, qaç aylar keçken soñ. O qolunda bir sumka, o sumkanıñ içi adres tolu, haber tolu, er kesge haber aytıp yüre, filânca anda, tüvence mında, adres bere, bir şey ete. O kelip çıqqan soñ, alğan balalarnıñ qayda olğanını bildik. Alğan balalarından anam qayda olğanını bir haber olğan anam. Anam o Angrenden kitken o alğan balalarına Taşkentniñ bir çette bir topraq yol olmağan bir kolhoz bir yer eken. Anda barğan anam hastalanğan. Altı ay olarnıñ evinde hasta yatqan. Biz qıdıramız anamnı, qıdıramız. Aydan o Yaqup endi tapqan alam, alam bizge kelip çıqtı. Qorantasında degil. O bizge kelip çıqtı. Alam bizde, anam olarnıñ qorantasında. Taşkent tarafta, biz Namangan taraftamız. Soñ bir maalde alam ketti. Endi qorantasınıñ qayda olğanını eşittiler, keldi. O Yaqup er kesge adres bere, birev birevge yaza, birev birevge yaza. Öyle ettirip haber kelip çıqtı endi keledi. O Yaqup özü qaytıp keldi bizge. Alam ketti özüniñ qorantasına. Anam anda hasta yata. Bir maalde endi anamnı qoyıp cibergenler. Anam da kelip çıqtı. Qardaşçığım öldi. Anam kelgende yıllar keçti, eki yıl keçti, bir şey keçti, yani bizni tapqancıq. Bitam bizni baqtı. Epimizniñ qaç yaşınımızda olğanını, ne dayın olğanını bilmey bitam. Yazdırğan işte andan-mından. Tizem aqayı cenkte edi. O qaytıp keldi bir kün. Aqşam keç olayatqanda qolunda fonarik i çemodançığı cenkten qaytıp keldi. Cenk bitken soñ. Biz oturamız endi, tizem bizde. Şu bitamı qıdırıp, anam qayda dep, qıdırıp, bitamı qıdırıp, tizem bizge kelip çıqtı, bir qızçığınnen beraber. Ana o eniştem kelip, o apayını alıp, işte, kitmege azır otura edi, komendantqa barğan, sevlengen, bu balalar açlar, bu balalar anası yoq, babası yoq, ne yardım etmeysiñ dep, soñ komendant on kilo mısır buğday berdi. Barsam, eki köz üyü bar. Men daa sekiz-doquz yaşında balamım, on yaşındam. İçi lay, bunı cuvsañ soñ berim, dedi. Yani suvuq suv qırıp-qırıp cuvıp o polun on kilo buğday, mısır buğday berdi. Onı alıp keldim üyge. Arada çoq şeyler olıp keçti, bularnıñ episini aytmayım işte. Ana, onı alıp keldim üyge, endi onı dermenge alıp ketip çektirmege kerek. Ketem dermenge. Ana o bitam oğlu, şu dayım, İbraim edi adı, rahmet olsun cançığına, pamıq suvarma alıp kete. Kelip raisniñ yardımcısı. Atqa qoyıp alıp kete çölge, pamıq suvarmağa qoydı. O bala daa. Üyüne alıp ketip aşata, aşatmasa aç nasıl suvaracaq dep, ana qoya, bütün kün pamıqnı suvara. Ana, soñ aqşam da evine ketirip aşata, ağam üyge qaytıp kele. Oğa da quvanamız, onıñ qursağı toq. Menden kiçkene Zodiye degen qız qardaşım bar edi, rais çağırdı, bir qızıñıznı bizge beriñ, balasını baqsın, aqayı cenkte, a özü tabilçik çalışacaq pamıqta. Ana, ketti, qardaşım onıñ balasını baqmağa. Meni soradılar, bitam yoq, men özüm baqamayım, mende bu qadar bala bar, men napayım baz baqayım. Bitama kontoranıñ nemelerini Uborka yaparsıñ, e aqşam sayın lampatlarnı yaqarsıñ, svet yoq. Bitam da em çalışa, em de bizlerni baqa. Şay ettirip, yaşayış kite, balam, ömür kite, qıyınçılıqnı körgenim aytam. Ayağımızğa kiyme ayaqqapımız yoq, üstümizge kiyme anterimiz yoq. Mına o stolnıñ skatertine şey boğçalap olğan eken bitam. Ana o skatertten eki danemizge yeñsiz. Birer torbaçıqlar tikti, işte, onı kiyip cüremiz. Şay ettirip yaşadıq, işte, açlıq, yoqluq, çıplaqlıq. Bir daasında anam tapıp keldi bizni. Yıllar keçti, qardaşçığım öldi. Yavaş-yavaş kolhoz da bayıp başladı, tekarançıq topraq berdiler bizge, mısırboğday saçtıq. Olarda mısırboğday paçıq ola eken. Bizim mından, Qırımdan alıp ketken mısırboğdaylarımız çuval içinde qalğan, daa bir zere mısırboğday bar eken, bitam onı alğan. Anav mısırboğdayın pişirgenini bitam kelip kördiler, sigar yaqmağa ateş yoq, bizde ateş yansa, şu qora tapıp kelemiz bir yerlerden, onı yaqamız. Kelip sigaret yaqalar, çekken soyları. O vaqıtte gazetten sigaret yasayıp çekediler. Ana kelip o vaqıtte kördi, soñ ana bu nemeni, mısırboğdayını alğanın, yarım qopqa şiy eken. Şu yarım qopqa mısırboğdayını alıp, bizge üç qopqa mısırboğday berdi. Kolhozdan deñişip aldı. Ana o mısırboğdayını saçtılar, mınaday qoçanları boldı. Özümiz de saçtıq tekaran. O içün tekarançıq barlıq bolıp, qursaçıqlarımız toyıp başladı. Endi bizler balamız, quvanamız. O, bizge bir üy berdiler, o yerçikte de Stalin kolhozı edi, Stalin pamyatnigi tura, qolunı uzatıp. Bitam yatqanda, turğanda tülkü qarğadı. Ne degen olsa, o episi közüm ögünde, aqılımda çirkin-çirkin laqırdılardan qarğadı. Ah, balaçığım! Yahşı. O vaqıtkeçik o laqırdılarnıñ ne olğanını bilmey edim. A bitam qaç kere açlıq körgen bu Qırım içinde, qaç kere cenk körgen. Golodovkalar ana o 21 senesi açlıq olğan, anası, babası, er kesler ölip ketken toğanları. Bitam şo bir dayısı baqıp sov qaldırğan. 32 senesi men doğğan yılım kene açlıq olğan. Men 32 seneniñ balasım. Kene açlıq olğan. Endi babam bar o vaqıtte, anam bar o vaqıtte biz öyle pek fuqare degil ekenik. Ana at ahırları bar eken. At ahırların Joluplar deyler oğa, cem qoyulğan joluplarnıñ tübün qazıp, anda saqlağan babam, endi balaban aqay eken, endi yetişken o, evlengen, endi uje bizler bar ekenmiz o vaqıtte. Anda saqlağanlar o boğdayın, nesi bolsa arpasın, öyle ettirip, onı da anavı pek açtan zamet çekkenler soy-soplarğa bere eken, qıslap-qıslap. Babasına aytmayıp, birevlerge anavı boğdayını taşıp bere eken babam, ölmesin dep. Soñ kene bir qorantanı oğlançığı gece birev qartop saçqan, bir bay, barlıqlı adam qartop saçqan. Gece barıp, anav qartopnı qarmalap, qarmalap, alıp çiy qartop, ogorodtan saçılğan qartopnı aşay eken. Açlıq yılı, 32 senesi balam. Babam endi aqay işte, qorantası bar, gece turıp ne baqqan bilmeyim işte, turğanda baqsa bir yerde bala ağlay. Ketken bağçığa, Ana o balanı barıp tutqanlar, terekke baylan qoyğanlar. Ağlay sabiy, saçılğan qartopnı ne çıqarıp alasıñ dep. Ana üyge ketirip onı cuvundırıp, temizlep, yatqızğan, yuqlağan, saba qalqıtıp anasına, babasına bergen. Ana öyle ettirip quvanıp, babam bizlerge öyle skazkanı aytqan edi. Soñ bu balanı açlığını, nedayin olğanını, nasıl olğanını. Alla böyle şeylerni kimseçiklerge körsetmesin. Ana şu bombeşka tübünde sav qaldıq, balam. Pek bombaladılar, köyümizniñ yarısından çoqu yoqtır. İsarlar yıqılıp tübünde qalıp ölgen mına yaş qızlar, yaş oğlanlar, balalar bar ediler. Bomba tüşe, stolnıñ tübünde de yata birev, krovatnıñ tübünde de yata birev, er kes şu bir köz üy içinde. Anav duvar tübünde yatqan sav qalğan, mına ögünde yatqan üstüne duvar tüşken, ölgen qızlar. Nu, men yaş edim o vaqıtte, pek yahşı bilmeyim. Nu, tataları, neleri, analarınıñ aytqanları aqılımda. Ana, öyle ettirip köyümizni bombaladılar. Bizim köyümizniñ yarısından ziyadesi yoqtır şimdi. Nu, olmağan köyge ketirip sovet ükümatı etajlı üyler yasadı. Mına şimdi qardaşım Ender edi adı, rahmet olsun cançığına, ölip kitti. Özümizniñ köyge köçip keldi Özbekistandan. Beş tane oğlu boldı. Sen dayıñ mına şunda beş tane oğlu bar. Episi sav, şükür. Mına qardaşım özü ölip kitti. Kelinimiz sav. Mına kelip kiteler mağa bayram sayın. Şayda keldiler, daa yaqında da kelip kittiler. Beş tane oğlan mına şimdi baq qardaşımdan qalğan özümizniñ köyümizde otura. Menim de ayağım bek tarta özümniñ köyüme barmağa, doğğan yerime barmağa. Endi qartaydım, başta çoq baraydım qardaşım sav olğanda, tuvğanım bar dep. Sevastopolge de çoq bardım. Açlıq yılları, cenk başlağan soñ, tolko Sevastopolden barıp, produktlar tapıp, andan alıp kelip aşay edik, balam. Magazin qayda bar, Aqyarnıñ, Aqyar edi onıñ adı. Nasvernde dayım otura edi, ana o korabl remont etken dayım. Nasvernde qayda ötmek magazini bar, Sevastopolniñ içinde qayerde ötmek magazini bar. Bütün yerde ötmek magazinlerini bile edim uje, cenk başlağanda. Anda da tizem otura edi. Onıñ evinde oturıp, aqayı ana o voyennilerniñ qalğan parça-qurça ötmeklerini cıyıp ketire edi. Ana şu men magazinde eki kilo ötmek bereler qolğa. Balam er kesniñ qolunıñ tübünden andan-mından oçurtsız da tıqılıp, üyge ötmek alıp qoya edim, anam, alam kelip alıp ketediler köyge. Şay ettirip Aqyarğa taş, Aqyardan taşıp ötmek aşadıq. Ondan evel özümizniñ köyümizde fırın bar edi, yantıqlar pişire edi, ötmekler pişire edi, bulkalar pişire ediler. Balaban köy edi, yahşı köy edi, ana bir şey qalmadı, episini bombaladılar işte. Ale daa duvarları turğan üyler bar. Mına şimdi daa o vaqıt qalağanlar, duvarları turğan üyler bar ale daa da. O yerde birevler üy yasağan, birevler qoşqan, birevlerniñ qabırğasında, ogorodnıñ qabırğasında tura. Köyümizniñ çetinden özen aqıp kete edi, tap nemeden, köylerniñ adlarını unuttım, Albat dey edik, Fotsala dey edik, o yaqlardan yağmurlar yağsa, o özen sel tolup aqıp kele edi. Yazda bolsa, şu alam qızları bar edi, olar balaban ediler. O deñiz, özenge cuvunmağa bara edik. Özen çetinde fındıqlar bar edi, qızılçıqlar bar edi. Olarnı cıymağa bara edik. Yahşı, normalnıy vaqıtlar o yaşağanda. Şu alam balaları meni de özlerinen qaldırmayıp alıp kete ediler. Ana öyle ettirip, açlıqtan balam ölmeyip, bitam bizni qaldırdı. Bitam pek terbiyeli, tecribeli. Er şiçikniñ, mına o da şiçikni meydanğa çıqarıp, aşatıp bizlerni bitam baqtı. Anam olmağanda şu eñ qıyın vaqıtımızda öldürmedi. Bir dane Şaban degen aqay bar edi. Rahmet olsun cançığına. Bizim üyümiz bir yerde bolsa, o bizim üyniñ ögünden keçip, şeerge kite edi. Biz kolhozdamız, o şeerge kite. Haber qıdırıp kite, daa bala, oğlu ola, oğlu alğanlar turdarmiyağa, onı qıdırıp kite edi. O endi bayağı yaşında adam edi, babam, menim babamdan da büyük edi. Bu balaçıqlarıñ qartana, bu balaçıqlarıñ babasından haber barmı, bu balaçıqlarıñ anasından haber barmı, aqşam-saba kelip bizlerniñ başlarımıznı sıypap, Qartana, bu ana felânçanıñ oğlu tapılğan, qartana, tüvençeniñ apayı tapılğan, öyle haberler ayta edi şu bilgen halqlarımız. Ana şay ettirip o Şaban ağanı on eki can qoranta ediler balam. Doquz dane balası bar edi. Onuncı balası büyügi, eñ büyügini de Turdarmiyağa alğanlar. O doquz baladan eki dane balası qaldı. Bir danesi Bedriye, bir danesi Enver. O Enverniñ de qulaqları sağır edi. Olar da ana özbeklerge hızmet etip, birer doğramçıqtan pite parçası berip, sav qaldı o ekisi. Özbeklerniñ balasını baqtı, ayvanını baqtı, bir şey etti işte. Özleri de fuqare ediler. Bermegen şeyleri yoq, olarda da yoq edi. Quvanda küpelerine barğancıq, o apaylarnıñ, özbeklerniñ şeylerini cıyıp aldılar cenkke kerek dep. Baqır, savut, legen, quman, ne bar, er şeyni cıyıp aldılar cenkke kerek dep, şu bizim köçip barğan soñ. 44 senesi. Ana şay ettirip, o qadar fuqarelikni körip keldim. Bugünki künüme biñlerden biñ şükür, Alla balalarım sağlığın bersin. Qolum sındı, hasta yattım. Torunlarım, mına sen dayın torunım Asan'ı bilesiñmi? Mına mında şimdi Asan. Üyge keldi Simferopolden. Timurnı bileyim, Timur. Timur qardaşım qız. Menim odnoklassnigim. E, e, Timur Moskvada şimdi. E, bilem. Maña zvonit ete, toqtamay bita dep. O qardaşım torunı bola, amma men, olar öldiler, yoqlar, bir dane men qaldım. Dört can edik, qardaşlarım ölip kitti episi, bir dane men qaldım şimdi, şükür, mına daa yaqında doğğan künüm edi. Nijnegorskiden kelip hayırladılar, selsovetten kelip hayırladılar doğğan künümden, 90 yaşım toldurdım. Hayırlı olsun. Endi bir yaş daa qartaydım. Qartana, a siz nasıl senesinde doğuldıñız? Nasıl senesinde? 32 senesi 27 mayıs künü doğdım. Aha. Yahşı. Qartana, siz tapmacalarnı bilesizmi? Men endi tapmaca eken balam. Tapmaca. Öz başına aqılıña tüşe, böyle tapmaysıñ onı. Atalar sözlerini bilesizmi? Ay, nasıl etip aytayım, balam, bilmeyim. Aytımlar. Çoq şey bilem, no mına şunı aytqanda tapmayım bir kere. Men tek arançıq qartayğan soñ endi unutacaq oldım. Angi yerge qazanım qoyam, küyüp kite. A tarihiy yırlarnı bilesizmi? Yırlar, çoq şeyler bile edim. Menim aqayım keymaneci, yırcı edi. Çoq şey bile edim. O pek yırlay edi. Neday soyu kerek saña? Yırlañız bir yırnı. Bir eki. Sesim yoqtır menim. A, yahşı, onı iç kimse. Kelip neme ATRden sorap kettiler, işte onı, bunı. Bir türküçik aytsañız, dedi. Şevket, Memetov Şevket bar da, tatarlarnıñ öyle şey yazıp yürgen Şevket o. Mına böyle barıp qorantalardan yazıp yüre edi, şimdi hasta özü de. Bir türküçik aytsañız, dedi. Mende eñ sevgen türküm Sayla bu. Niçün o Sayla? Qartayğarım içün. Uçma da bülbül, qonma da bülbül, Kirazıñ dalına. Yaşlığımı bermezden edim Dünyanıñ malına. O qadar çekişip kelgen soñ, bundan ğayrı daa nasıl qaytma mülküm, balam? E, a siz qarğışlar, alğışlar Oy, bilesizmi? o qarğış degen şeyni aqlıñızğa da ketirmeñiz, aytmañız, balam. Alğışlar bilesizmi? Alğışlamağa bilem. Aytıñız bir qaç. Alla savluqçoñ bersin, dünya-ahiret muradıñı bersin. Canıñ ne istese, oña yetişmekler qısmet etsin. Er daim sav-selâmet oluñız. Ana-babanı ürmet etseñiz, er vaqıt çastlı-bahtlı olursiz. Rahmet olsun cançığına, qaynanam bar edi. O pek çoq şey bile edi. Ondan ögrengen şeyim pek çoq, mına şunı böyle tapıp aytmağa maña ağır. A efsaneler bilesizmi? E? Efsaneler. Efsane, qaydan bileyim, nedayın aytayım, balam? Nedayın ola efsane de işte. A dualar? A dualar işte, bilem tek aranı. Aytıñız bir qaç. Yoq. Tişim yoqtır, ağzımdan yarım-yarım çıqıp kete, onıñ içün aytmaq istemeyim. Aha, ya. Alla qabul etsin. A, mına, endi boldı, boldıqmı? E, e. Sağ oluñız, qartana, Alla sağlığın sizge bersin. Alla sizlerge de sağlığıñıznı bersin. Alla niyetiñizge yetkizsin. Mına, tüyün degil, o bir kün Amide dua etti, mına yerde.